Amen. Canɛ ku lat pan i̱ ɣöö bi ku la bo̱o̱th duël Kuɔth kɛ nhiam bi kɔn ɛ lɛ ŋu? Kɔn ɛ Christian. Bi kɔn raan kɔr Kritho. Mi ji̱ raan kɔr Kritho wä tɛ mi ri̱t kɔr riet ɛmɔ. Dee nyuɔ̱n ɣöö ji̱ kɔr Kritho, mi cia ji̱ kɔr Kritho dee kɛ kuɛn kɛ lɛ ŋu? Kɛ kɛɛl. Kɛ mɔ ɣöö bi ji̱n ɛ bo̱o̱th duël Kuɔth ɔ ben ni run kä ci kuɛn kärɛw cɛ bi teti cɛ bi lɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö kä ji̱n ɛ ji̱n minister of what? Of God. You are the church minister. That mean go̱o̱rɛ ɣöö bi teti bi kuɛn kɛ kɛɛl. Bi nhɔk ɣöö bi la bo̱o̱th ŋukä bo̱o̱th duël. Bi cɔl Yecu Kritho. Number one is ɛ ɣöö di cikɛ bi ŋuɔ la rɛw. Bi kɛn dhil ɛ lɛ ŋu kɛ kɛl kɛ rɛw ɛ puc. But go̱o̱rkɛ jɛ bikɛ cäŋ ala lɛ ŋu kɛl. Ala nyɔk kuën kɛ kɔt däkä. Jɛn ni ciaŋ dee raa lɛ. Simple right mi kɔn lat pan lɔŋ. Mi nhiamdiɛn ɣöö ban min ban ŋa̱c ɣöö Kuoth lo̱kɛ lɛ ŋu lo̱kɛ da̱k. Ɛ ken ni wä kä ɣöö mi wa ram mi ca ram mi ci da̱k mi wa nyɔk kɛ kuën kiɛ ji̱ ram mi ci raan däk wi̱i̱ rɔ nyɔk kɛ kuën. Ɛ ken ni cop kä ɣöö remarriage. Make sure that ɣöö puɔ̱nydɛ da̱k puɔ̱nydɛ lo̱ŋa lɔ Kuoth. Ɛ jɛn ɣöö ruac Kuɔth lar kɛ yɛ mɔ mi ci nyɛ dhuɔɔr inaŋ kɛ ji̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Wek kuɛn bɛ la ciekdu amäni lɛ ŋu? Mäni fek tëk min ci Kuoth wä lɛl di̱t ɛ ci Kuoth wä condemn ɛn ɣöö bi cuarɛ tëëdi cuarɛ däk. Kɛn dee buɔ̱ŋ ti̱ti̱. Canɛ lat min di̱t ni jɛn lɔŋ. Ci ruac Kuɔth ɔ bä lar i̱ reconciliation. Kɔ mi ci ciekdu däk cu lɔ lɔ kuɛn. Kɔ ŋäc yɛn ɛ ca Yecu ca jiök i̱ wa. Thaŋ ɣöö in a dee tëëdi thaŋ ɣöö in a dee kuɛn cuɛ wä ɛ cikɛ nɛy diaal kɛn tɔ̱ mëë cɛ na jiök i̱ ram mi wä ciekdɛ wä däk kä kuɛn dɔ̱diɛn i̱ dhööm. Ca Yecu wä jiök i̱ wa. Kä thaŋ ɣöö in a dee kuɛn cuɛ wä ɛ cikɛ nɛy diaal dee lɛ ŋu nhɔk dee ruac ɛmɛ nhɔk kɔn na ci kuɛn. Ɛn ni nɛy tin ca rɔ̱diɛn tin ca cak kɛ la ɣööni ni cäkädiɛn ɣöö cikɛ bi tekɛ gaat kɛnɛ nɛy tin ca rɔ̱diɛn jo̱o̱k kɛ kui̱ kɔrɛ Kuɔth. Wä kɔn kɛl ɛ? Yes. Ben nɔŋ guamɛ kɛɛliw. Nyuuth kɔn wä ci ruac Kuɔth na kulɛ ben jiök. Ci Puɔl ɛ ben lar i̱ mi cɛ jɔɔc i̱ ci ciekdu däk kiɛ ca ji̱ däk ɛ cɔwdu. Wä teni kä rɔ. Cu mi dɔ̱diɛn lɛli cuɛ go̱o̱r cäŋ in cɛ ji̱ däk. Ber kä reconciliation a loc ni yɛn weni a loc ni yɛn maarä. Instead wä ber a ni jɛ piny. Pandɛ puɔ̱ny jan ku la rɛydɛ. Ala separation kä ci ciaŋ bɛc kä yɛn ciek dee ram tekɛ ta̱a̱dɛ kärɔadɛ kiɛ dee ram wä yul nyuur kärɔa ci Kuoth bi lɛw. Mi tëë mi ci yɛ däk. But Kuoth lo̱kɛ ni rɛw. Lo̱kɛ ni loc kuën kä ram mi dɔ̱diɛn kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ cuɔt wä kɛ piny. Luɔt ni wä di̱tɛ di yɛ lar i̱ cien go̱o̱r bä kuɛn cieŋ dɔ̱diɛn bä ku rɔm ŋä gaatkä ci rɔ bä pal piny. Tëë mäni kɔk kɛn tëëdi ti go̱o̱ri. Ci cia lɛ ŋu guam rɛy Baibol ɛn tɛ. Ɛ cia rier. Okay. Mi ɛ ciek bɛ lar i̱ ca bi lɛli. Ɛ ca bi lɛ kuɛn bä nyuur bi nyuur rɔ but bɛ wä bä dap raar. Cɛ rier, cɛ rier lat. Kiɛ dɔŋ bɛ lar i̱ ciɛ lɛ go̱o̱r bä bä dap bä rɔm ni kɛn gaat kä ti̱ti̱. But bɛ tekɛ lɛ ŋu tɛ boyfriend. Rɔ kɛn nyier ŋakɛ ɛ kɛn nyier Kuoth kɛ kɛn nɛy da̱r rɛw di tëëdi ti ciɛ lar i̱ cakɔ däk piny kä bi ɣɔ̱ŋ ɣɔ̱ la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱. Ci ruac Kuɔth lar i̱ jɛ ko̱k mi cia däk piny. Ɛ bɛ rɔ wä tit kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ram mi ku riɛn ni wi̱cdɛ Kuoth kä ram mi ku län te ŋɔw wä tik. Mi ci kɛn mi ci wä kään cikɛ nyɔk kɛn tɔ̱tɔ̱. Yualak ɛ li condemnation according to the Bible. Kɛ cot Yecu Kritho. Submission ɛ jɛ la lɛ ŋu mɔ? Ɛ jɛ la the main form. Kuën puɔ̱nydɛ ɛ mi ci vision ŋä ji̱ cuɛlɛ. Pan ci ga̱c kɔn jiök i̱ mi go̱o̱ri wä bi kuɛn la kɔn bä ni jɛn la thur. Ci thɔr ruac mɔ kɔn bä ni nyal wala kɔn bä ni wä bi kuɛn. Yaŋ la kɔn nɛɛni nyam bi kuɛn. Kiɛ la kɔn nɛɛni ni kiɛ la kɔn bä ni wä bi kuɛn la kɔn bä ni thur kuɛn. Kɔn nɛɛni cieŋ kɔn nɛɛni ta̱a̱ te na. Bi kulɛ jiɛɛn bi nyal kulɛ wä lɛli. Which mean ku nyal wä go̱rɛ kä mi ci lɛli. Aiwa, riɛt ɛmɔ gɔ̱a̱rɛ piny tiɛt ɛ wa banɛ la kɔ kui̱. Very important. Jɛn gua̱a̱m bath na thi̱n ɛ tɛm mi ca partner rikiɛn cakɛ lo̱ŋ kɛ jɛm. La raan wa guic bi wä liŋ a yuɔ̱ɔ̱r duŋ luɔc ɛ bul bɛ. Ɛ wä picture ɛ ci nɛn. Ɛ? Kɛn equivalent to kɛn yɛ wä jek. Ci duɔ̱ɔ̱r wä go̱o̱r out of thuri mi te wi̱ni, mi te lɔc. Rɛwdɛ tha̱a̱ŋ nath mam kuenikɛ ɛ thilɛ kɛ thuri. Mi ci kɛn ɛ lɛli, mi ci kɛn ɛ nɛn. Tɔ̱tɔ̱ banɛ gɔɔ lat i̱ kuën gua̱n dueer kuën thi̱n muɔɔl banɛ lat nɔ.